Iya, bakso gepeng khas Singkawang di Tasik coy. Bakso bulat mah udah biasa ya, bakso gepeng baru luar biasa. Bakso gepeng teh cici, baksonya tuh mantap. Lokasinya di Jalan Purbaya depan SDN Panglayungan. Tempatnya nyaman buat ngebakso sambil lesehan santai. Pakai kue tiaw dan bihun nih buat nemenin ngebasona. Ada topping tahu baksonya juga euy. Bakso gepengnya ada pilihan halus, kasar, dan urat. Yang bikin spesial tuh kuahnya pakai minyak bawang ya. Gurih-gurih wanginya unik dan khas deh. Pakai perasan jeruk limau biar lebih segar. Pakai sambal cengek dan bawangnya biar makin asoy, gurih lada-lada nagih. Beuh, kuah nate pedes gurih asam dijamin nagih. Bakso gepeng full daging sapi oi, kerasa pisan. Tekstur nage kenyal-kenyal empuk si bocil merawak makan bakso ieu. Harganya 20 ribuan saporsi. Selain ngebakso kalian juga bisa nyeblak di sini tuh. Ada seblak Queen Bee. Ada topping homemade loh buatan sendiri.